Hi, welcome to Brain Hub. This is grade 9 physics lecture, first chapter, lenses. In this chapter we are going to define a lens, how lens form an image from a luminous object, يعني image formation, how a telescope, microscope, camera and eyeglasses form an image as well, because all these optical instruments have one or more thin lens. A thin lens is a transparent and homogeneous medium of small thickness. It is transparent because all light passes through a transparent medium, while no light passes through an opaque medium. Some medium are translucent where some light passes through. Types of lenses. عندنا two types of lens, converging and diverging. So converging and diverging lens. The converging lens هي lens اللي thick in the middle، مثل ما عم نشوفهم بالصورة بالثلاثة. عندنا ثلاث أنواع ما مسؤولين عن أسمائهم. All we need to know إنه convex يعني ال curve اللي عملها thick in the middle، بينما diverging lens هي thin in the middle و thick على الأطراف، بينما ال converging هي thick in the middle and thin على الأطراف. اللي بدنا نعرفه انه ال concave بال diverging يعني ال curve اللي عمليتها خليتها thin in the middle. ال representation لإلهم ال converging هيك حنعملها representation لإلها. هاي ال representation لل lens، بينما ال diverging ال representation لإلها حتكون بهذا الشكل، اللي هي بتشبه الصورة اللي كنا عم نشوفها، انه thin على الأطراف و thick in the middle، باعتبار انه نحن اذا كفينا رسمة لل lens. وال diverging نفس الشيء. Differences between converging and diverging. فاذا بدنا نشوف ال path of light بكل وحدة من ال lenses. بأول وحدة ال converging، كيف عم بي how light, the beam of light emerge after hitting this lens. أخذنا ثلاثة beam of light، وحدة على الطرف، اثنين على الطرف، ووحدة in the middle. The one in the middle pass without deviation. أي beam of light بيقطع بنصها لل lens بكفي بلا deviation، مثل ما عم نشوف حتى بتاني صورة بال diverging كمان continue without deviation. بينما اللي هن على الأطراف emerge by intersecting in a point. هيدي ال point هلا بنشوفها بال slide اللي بعدها. بينما ال diverging اللي هن على الأطراف، ال beam of light اللي هن على الأطراف emerge away from each other، بس هن كأنهم initiating from one point. هيدي ال point كمان هلا بنحكي عنها. فإذا ال representation لإلها، إذا أنا باخد converging و diverging وبحط عليهم كذا beam of light، they will emerge كلهم على one point. هيدي ال one point إذا أنا مشيت بال center تطلع هي اسمها optical axis. So هيدي ال optical axis. بال diverging كمان مثل ما عم نشوف بالصورة اللي فوق، they emerge away from each other. Object focus and image focus. نحكي أولا عن ال image focus starting by converging. بال converging ال image focus دايما after the lens، بينما بال diverging ال image focus before the lens. هلا بال converging ال image focus هي ال place اللي بيصير فيه meeting بين ال emerging ray اللي هو light مع ال optical axis. فاذا هو ال point of intersection of the beam of light emerging مع ال optical axis. بينما بال diverging هو ال ray اللي بيكون parallel و emerge seems like coming from f prime، يعني كأنها هي جاية من ال f prime وبتكفي اتجاهها. بينما ال object focus، ال object focus دايما بحالة ال converging بتكون ال object focus before the lens، بينما بحالة ال diverging بيكون after the lens. So هن بالقلب بين ال converging وال diverging. بحالة ال converging ال object focus هي اي beam of light بيطلع منها emerge parallel، بينما اي beam of light بيكون نازل على ال lens seems like coming to the object focus، كأنه جاي على ال object focus، emerge parallel. فإذا اي beam of light كأنه جاي على ال object focus بكفي parallel. Representation لإلهم بحالة ال converging، اتفقنا بال converging ال image focus بنسميها F prime هي after the lens، بينما ال object focus هي before. دايما بدي اعرف انه ال distance من ال optical center لل F prime قد ال distance from O to F. هيدي ال distance بنسميها focal length. فاذا OF prime equal OF focal length. بحالة ال diverging representation لإلها كمان عندهم same distance، بس بتكون ال F prime قبل ال image focus، يعني هي المطرح اللي حتطلع فيه ال image. بال diverging ال image بتطلع before lens، بينما بال converging ال image بتطلع من بعضها. كمان ال distance بدها تكون قد بعضها، so same distance. كمان OF prime equal OF بنسميها focal length. ما نعرف انه هذا ال optical axis، بدنا نعرف انه ال O هي center، نسميها optical center، so optical center. اي beam of light بيقطع بال O continue without deviation. هلا image formation، مثل ما عم نشوف بالصورة هون عندي tree، ال image اللي إلها طلعت بالقلب inverted. هلا حنشرح كيف طلعت عنا. مثل ما عم نشوف انه هون ال lens هي converging، so عندي lens converging، اكيد عندي optical axis، باخد f prime وال F بده يكونوا اكيد same distance، بدي اخد ال object. فاذا ال object هي سهم perpendicular على ال optical axis، في يسميها AB. من عنده لارسم الرسمة لازم اعمل two rays، واحد parallel واحد passing through. اللي بيقطع بال optical center continue without deviation، بينما اللي بيقطع اللي بيكون parallel emerge passing through f prime. The point of intersection of these two lines هن ال image. إذا بنشوف إنه اللي كان اسمها B صار اسمها B prime هون بالقلب، واللي كان اسمها A هي اسمها A prime هون بالقلب، كرمال هيك ال image عندي تطلع مقلوبة. How to draw an image. هلا هون حنحكي عن ال converging، كيف فينا نرسم فيها image. مثل ما شايفين عندي A B ال object اللي بدي ارسم له ال image، ال image اللي له through هذه ال lens اللي هي ال converging. فاذا لارسم ال image كل اللي بدي اعمله اول شيء بدي اطلع ب two lines مثل ما حكينا من شوي. اول line بده يكون parallel على ال optical axis، هذا ال parallel line emerge passing through f prime. هاد ال direction لإله. تاني line بده يمرق بال optical center، اي line بيقطع بال optical center بكفي without deviation. ال point of intersection بين ال emerging ray اللي هو parallel واللي passing through origin، هي اللي بتكون النقطة B prime. بنزل perpendicular على ال optical axis بكون عندي ال A prime. فإذا ال A prime هي ال image لل A على ال optical axis، وال B prime هي ال image لل B على ال optical axis. هلا شو ال nature لهال image اللي طلعت عندي؟ اول شيء ال image طلعت after the lens، بنسميها real، يعني received on a screen. تاني شغلة لازم انتبه لها او احكي عنها، size لل image. ال A prime B prime كيف هي؟ A prime B prime اصغر من ال AB. هلا بنعرف ليش هي اصغر، وال position لل AB اللي خلتها تبين انه هي اصغر. بدنا نعرف اذا ال image اللي طلعت عندي inverted ولا erect. هي هون inverted لانه ال A prime B prime السهم نزول والسهم الاساسي هو بالاساس لفوق طلوع، so inverted. هلا حنحكي عن كذا case، حارسمهم انا وبنعمل لهم بنعمل لهم summary. هول ال cases design all instrument، all optical instruments اللي حيمرقوا معنا بكل ال chapter. هلا من بعد ما رسمنا كل ال cases حنحكي عن كل وحده لحالها. باول case ال given اللي عندي اياها انه ال distance من O لعند F وال distance من ال O لعند ال A. ال OA هي equal 2OF، قد عمرتين. من ال O لعند ال F هي 2 squares، من عند من ال O لعند ال A هي 4 squares، فإذا هي double. بهذه ال case عملنا اثنين line، واحد parallel emerge passing through F prime، وواحد passing through origin continue without deviation. وصل لعند هالنقطة. هذه ال case هي special case لما بيكون عندي ال distance من O لعند ال A at 2 times ال O لعند ال F اللي هي ال focal length، بتسائب انه عندي distance من O لعند ال A prime هي ذاتها ال distance OA، so OA equal OA prime. هول الحفظ. بالإضافة A prime B prime قد ال AB، يعني ال image A prime B prime equal لل AB. كمان هيدي received on a screen يعني real و inverted. بدي أعرف إنه ال OA equal OA prime، distance من ال O لعند ال A قد ال distance من ال O لعند ال A prime، بدها تكون ال image equal. هيدي ال case وين بروح أنا بستعمل lens لحتى يطلع عندي الصورة قد ال object؟ photocopy. so هاي ال case of photocopy. هيدي أول instrument، optical instrument نستعملها هون. بتاني case، so OA هي أصغر من 2OF وهي أكبر من OF، يعني in between، وقع بيناتهم. يعني كأنه أنا كنت بال case اللي فوق وعم قرب شوي شوي على ال F. ال image طلعت عندي أكبر بكتير، A prime B prime أكبر من AB، طلعت عندي real و inverted. ال case of projector. تالت case هذه كمان very important. بهذه ال case قربت صارت ال OA equal OF عليها. بهالحالة مشيت ب two rays، هول ال two rays ما التقوا after the lens. بنحاول نخليهم يلتقوا before the lens، بس كمان بنكتشف انه هول ال two lines او two rays لانهم light ما بيلتقوا، هن parallel. فاذا no image. لما بحط ال object على ال F يعني بتكون equal لل focal length، no image. تالت case قربنا اكتر واكتر، قطعنا ال focal length، صرنا قاعدين بقلبها. صار عندي OA أصغر من OF، ما التقوا ال two rays، so بحاول اني اخليهم يلتقوا قبل ال lens. بيلتقوا ب point A prime B prime. أول شي هون لأنه ما التقوا after، يعني منا received on a screen، so A prime، so هيدي ال type of image هي virtual، وهيدي ال type of image كمان عندي A prime B prime أكبر بكتير من AB، بس منا received on a screen، so هيدي ال case of magnifier. هلا بحالة ال diverging مثل ما عم نشوف عند ال F prime وال F اختلفوا عن ال converging. ال F prime صارت قبل ال lens وال F صارت من بعدها، so هي العكس تبع ال converging. بحالة ال diverging كمان عندي two lines بدهم يكونوا، واحد parallel وواحد passing through origin. ما رسمتهم لحتى نشوف بس كيف بدها تعمل how lines emerge. فإذا مثل ما قلنا عندي two lines، واحد parallel واحد passing through origin. هذا ال passing through origin وال parallel هون ما بيمرق لأنه ال F prime صارت قبل. It seems like it is coming from F prime، يعني كأنها جاية من عند ال F prime وبتكمل بعيدة عن ال optical axis. so بنعملها dotted بالأول، هول ال dots بيوصلوا مع ال line اللي هو passing through origin. هيدي بتكون ال A prime B prime اللي هي ال image. So ال parallel line emerge away from the optical axis، بينما اللي بتمرق بال origin continue without deviation. ال intersection between both تطلع هيدي ال image A prime B prime. دايما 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 بال diverging ال A prime B prime اصغر من AB، ودايما هي virtual. هيك نحن بهول ال cases كلهم اخذنا كل ال optical instruments اللي ممكن يجوا بالامتحان الرسمي مع كل ال cases. بكره على ال exercise بتصير اسهل، ممكن ما يعطوني كل هال given، اقدر انا اطلعها، يعني يعطوني جزء من ال given لاقدر انا اطلع الباقي، باقي ال information. كرمال هيك بكره بال exercises بتصير اوضح واوضح. Thanks for watching. Subscribe and follow us.